Mũsyaĩĩsya wa Athiani FM nĩwĩsĩ nesa kana kĩĩ nĩ kĩsese kyaku na wĩsĩ vaa nĩvo twĩsaa ũkomanĩa. Tũkatumũangania tũkaneenea syĩndũ ila syĩmbaa siendee mĩtaanĩ kĩla vandũ na Kenya yonthe kwa jumla. Nĩnĩtawa Dennis Mũtuku, Mister President, na nake Kaslim. Na ũmũnthĩ ve kĩndũ tũenda tũneenee, na nĩna ĩkũlyo, na nĩtũĩte ndineenea, in fact, kĩndũ kĩu nĩkĩneenea almost, nũndũ ĩkĩnũmaa kĩla Wakatatũ. Vau nĩ vaandĩkĩtwe. Na nĩenda nĩmanye nũndũ nĩna Kaslim vaa ũla ũwakilishĩte aka, kana we mwene amba ũtũsũngĩe, atũtavye kana ve mũthenya ona ũmwe waumaalũkya mũndũ wake amũtwae vandũ ta kĩlavu. Ti lasima wĩthwe restaurant nĩnyusawa soda, nĩyĩsawa nyama, nĩyĩsawa ngũkũ, nĩnyusawa kĩw'ũ, nĩnyusawa chai. Vandũ wamũtwaie asya ũmũnthĩ ũsu, it is me, Kaslim. Mũsee newa. Newa kĩla ũnewa. Aye nyama. Na mbĩlũ yonthe yamina kũandĩkwa, ayũka aetewe, aĩve. Na ayumaalũke ekĩe ngalĩ mauta. We mwene awajibike, ekĩe ngalĩ mauta. Na mai drive mpaka nyũmba. Makaikale maisha maseo. Ũndũ maendeesya maisha, syĩndũ siendee nesa kama kawaida. Kĩndũ kyu Kaslim nĩmba naneena, nĩmba naneena ndoto kwaku kana nĩ kĩndũ wĩkaa? Nĩkĩta kwĩw'a ũvũĩte kĩtheka, by the way. No, I'm asking you, nĩ kĩndũ wĩkaa? Kana waaĩka mũndũũme? Yaani, in short, ũngũlĩtye kana naaumaalũkya mũndũũme. Kana nĩnumaalũkasya mũndũũme. Ĩĩ, yaani ũkue yu ũkasya Kaslim. Na ngĩva tĩye tĩnyw'e. Yes. Na ngĩva bill. Yes. Na yu that is your man. It is your man. Nĩkĩ? Nĩtha yu ndiĩ kũu ndimantha kyaũ? Ti mũndũ waku. Yeah, ti mũndũ wakwa, lakini tiwe mũndũũme. He is the man. Nĩwe mũndũũme. Kwa ngũlũ ndũ. Angũtavye kĩndũ. Woni umaalũka Kaslim. Of course, yes. Ũkwĩtya nĩ mũndũ mũka. Na, no, nĩ mũndũ mũka. Na mũndũ mũka nĩwe waĩlĩte kumaalũkw'a nĩ mũndũũme. Yes. Na ethĩa nũkwenda kwaku kwĩthĩe mũuo, na ethĩa nũkwenda kwaku kwĩthĩe ndaĩa, ndũkaaĩtĩkĩle mũthenya ũmwe umaalũkw'e ĩ kĩveti. Na yu kwaka ngũkũlya ũndũ ũmwe, what is wrong with that? Akw'a ĩla nakumaalũkya nathi naĩva bill, nĩtwa switch responsibility, my friend. Na yu twa switch ata? Na ĩla ũkwona mĩsyĩ yĩemie, yĩemeie kĩu, no ma mĩsyĩ yĩemeu. Na yu kwaka nĩkwĩthĩa aũme nĩmũkwenda aka meke ila responsibilities. Lakini Kaslim sya aũme. Nũthũkũmaa, of course, Kaslim, yes, nĩnĩthũkũmaa. Nĩnĩthũkũmaa. Lakini kũthũkũma ndiũmaanisha nye no ngumaalũkye ngaũthooe lĩu, no ngumaalũkye ngaũthooe coffee, no ngumaalũkye ngaũthooe. What for? Hapana. Haiwezi. No, no, no. Eka ngũtavye kĩndũ, no. Twasye, for example, Kaslim nĩngũtwaĩte yu. Kĩla mũthenya. Na tĩthũkũma ĩmwe nĩ naku vaa, na nĩĩva mũsaala waku. Ndũkaaĩse kwĩtha mũthenya ũmwe ũsyaĩĩsye silingi ya mũndũ mũka, aĩ nũĩvawa, aĩle ũmbumaalũkya. Kana nĩũĩvawa atekala nthĩ, aĩle kũĩva bill. No way. Nĩkĩ? Nũndũ nĩ kĩvũthya. Ata how? Nĩ kĩvũthya kwa mũndũũme kwĩkala nthĩ aye lĩu ũĩvwe nĩ mũndũ mũka. Na nĩ once in a while. Nĩ kĩvũthya kwa mũndũũme kwĩkala nthĩ anywe ũkĩ ũĩvwe nĩ mũndũ mũka. Ethĩa wĩ mũndũũme na nũkwenda ũremain kwĩthĩa wĩ mũndũũme mũsyĩ kwaku. Ethĩa wĩ mũndũũme na nũkwenda kwĩkala ũnengetwe ndaĩa mũsyĩ kwaku. Take responsibility sya mũndũũme. Etha vaaya nyũmba no mateiaa na ũla ũkũua. Etha vaaya nyũmba tĩthĩaa na ũla ũkũvũa ngũa. Etha vaaya nyũmba tĩthĩaa na ũla ũkwalany'a kĩtanda. Etha vaaya nyũmba tĩthĩaa na ũla ũkũthambya syana. Vai kĩtumi o na kĩmwe nakyo kĩtuma tũaana mawĩa ma mũndũũme. Mawĩa ma mũndũũme nĩ kũsũvĩa kĩveti. Mawĩa ma mũndũũme nĩ kũsort bills syonthe, mpaka ila nthũku. O na ndawa ya mang'oni ya viviti, kĩveti kĩyaĩle kũũa. Yaĩlĩte kũĩvwa ĩ mũndũũme. O na mwesĩla vandũ mwathooa kĩla kĩw'ũ kya 30, kyaĩle kũĩvwa ĩ mũndũũme. Na eka ngũtavye mũndũ mũka, etha wĩ na mũndũũme maishanĩ maku, o nenyu mũkete kũea ũme naĩ, aĩ umaalũkĩtye mũndũũme, ũmumaalũkĩtye ũimantha kyaũ? Aya ngũlye mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, mũsyaĩĩsya, kĩndũ kyu Kaslim ũnũnena wana ũkĩtĩkĩle. Kaya ngũlye ũndũ ũmwe, we Kaslim tĩthũkũma wĩa ũmwe, na Kaslim nĩwaĩwa. Na twasye, for example, ninyie ndwete Kaslim, na nĩwaĩwa, na nyie ndinamba kũĩvwa syakwa nĩneewa ĩtelanga vaini. Na nĩtumaalũkĩte au tĩtĩ na ngalĩ, tũte, no ambĩkĩ, nũndũ no ngwĩsa kũĩvwa. Mbĩkĩe mauta twĩkaa alĩ tumani. Yaani Kaslim we ndombĩa nesa, ndũmbĩkĩe mauta. Nĩkwĩa atĩĩ, na wĩ mũĩve na nyie nĩwĩsĩ etha nĩwĩsĩ ndwĩ mũĩve. Ta mũndũũme. Tĩikaumaalũke. Ĩthukĩĩsye, taĩle umaalũka. Vai kĩtumi kĩtuma tĩtaumaalũka, etha ĩtumaalũkaa. Na no ũvikava. Lakini mũthenya ũla tumaalũkaa ũivika, waĩle kwĩtha usũisye kamwana kau, kagap kau wĩw'a kevo ka ndwĩ mũĩve. Waĩle kwĩthĩa ũmanthie mbesa vala ũkumya. Kũna mbesa isi sya kũtikatale. Na yu wĩtala ata? Ũkatala syake. Na Kasilimu twĩthũkũma ĩmwe na nĩwĩsĩ nesa, ndimũĩve, nĩwĩsĩ, ndimũĩve, nĩwĩsĩ nesa, na wĩenda mbesa. Wĩ mũndũ ũme. Nĩwĩsĩ nye vaa nĩnenda ũme mekale me aũme, na aka mayĩkala me aka. Ekai mwa, ekai mwa. Na mũndũ ũme nũla wĩthĩaa atonya, yaani nye kwĩthĩa nĩ iliu, noma ona ngalika hotelinĩ, ndena mbesa. Naĩle kwĩkala vau ngaya ndena wasiwasi. Nũndũ ĩnĩsĩ ĩla ngũkĩlya simũ nĩkũnĩe mũsee wakwa nũkũndũmĩa mbesa. Lakini ĩkale mũthenya ũmwe noma, aĩ wĩthĩe nũkwenda ĩa kĩveti ĩtaĩle ĩnũka na ngalĩ ndĩ mauta. No, listen. Ethĩwa wĩsĩte kwĩnũka waemie ũmantha mauta ma ngalĩ nĩ kyaũ? Na Kasilimu naĩ nĩsĩ wĩna mbesa ĩ. What is wrong with that? Na yu kwoou Kasilimu no. No, waasye, waiwe kana hotelinĩ. Waĩle ũnywe kyai ũkayathama na ũyũkĩlya simũ. Etha wĩna mũndũ ũme maishanĩ maku. Aũtũmĩe mbesa. Yes. Kwa mũndũ ũme ũsu nĩwendete tiw'o? Nũmwendete tiw'o? Na nũkwendete tiw'o? Yu mũsee nĩwekala hotelinĩ. Na ndena kĩndũ. Kana nĩwatũma Endete hotelinĩ kĩate kĩndũ. Yu mũndũ ũme mũima. Kwoou ndwĩ mũtũmĩa mbesa na kwĩna syo. Nĩmũtũmĩa ĩkĩ mũndũ ũme mũima ĩlika hotelinĩ ate kĩndũ eke ata? No wĩnũka. Kuna na wĩna mbesa ndwĩ mũtũmĩa naĩ waku. Ndio, yaani mũndũ ũme ko waĩle ĩsovindĩsya kwĩtya mũndũ mũka mbesa maishanĩ make. Kasilimu ti kĩla mũthenya. Myaka Nĩweta Kasilimu ona mũthenya ũmwe ndwĩsa kwasya ũmũnthĩ. Ona maianĩ ma 30, ndwaĩle ũlika hotelinĩ ũnywe ũte na mbesa etha wĩ mũndũ ũme. Enda nyumbani. Aũme kakai nĩ mũkũlye ũndũ ũmwe. Nĩ mũkũlye ndiesa ĩmwe ya yĩwĩa kuma kwa source. Ũũ nĩ mwana mũka. Na we mbau mũndũ mũka ũsyaĩĩsye vau. Kwachangia ũguo ndavye kana wĩ support Kasilimu. Kana nye kĩngũweta nũndũ nĩwetaa kĩndũ ĩ. Kĩndũ kya kũshare. Ĩmwe mwĩ andũ elĩ, mwĩ andũ elĩ. Nĩmwendene Kasilimu. Nĩwendene na mũsee. Kũu mũsee ĩmwe. Twendene na mũsee, twendene na mbesa syakwa mo, please. Na yu, na kũu na kũu wenda syake. Kũu wenda mbesa syake. Yu mũndũ ũme. He is the man. Tafadhali, aũme yu nĩsilya ĩ. Nĩtetwa ĩtĩ kana twĩkale ti ithyoka. Twĩkale ti ithyoka aũme ĩndĩ. Yĩ? Yaani ona kũua mũndũ kũtwaa mũthenya ũmwe o kaunti o kamwe. Wĩtwawa nĩkĩ mũndũ ũme mũima umaalũkasya mũndũ ũme ata? Just one day, no, Kasilimu nĩtwĩte ndio twaa kĩla mwĩsi wa mwei. Ekai kũea ũme ta syana. Mũndũ ũme ekale mũndũ ũme. Okay. Mũndũ ũme ekale e responsible. Okay. Mũndũ ũme ekale atonya sort issues na atonya sort bills. Aũme tĩw'a nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩweew'ĩa kuma pala po. Nakwa nĩkwĩa atĩĩ mũndũ ũme. Mbesa sitũ tũmanthaa na jutĩa. Na etha kĩveti kyaku kyo kĩyũthũkũma, ndienda kũlikĩla ngalĩko ĩsu kĩsũvĩe. Ĩndĩ etha mũkau nũkũthũkũma nũkwĩnũkya mũsaala mũsyĩ kwaku. Na naku nũkwata mbesa. Twathi out, twekala nthĩ, ndiĩva nyama, aĩve kĩw'ũ, na ayĩva masota. Simple. Tikwete ngoo sio tinde tukuitwe, na ũme nyu tũkua naĩ. Mũkuĩle ũsu tũkua titiya, no kua mũthemba ũsu, ĩndĩ kana mwasya tende.